E bon di e proyecto aki ta cu nos a combina tur e aspectonan cu mester pa e area ta successful. Dus nos a percura pa e verlichting, pa tin luz, pa tin mata, pa e ta agradabel, pero tambe pa tin mas parkeo. Dus e di dos fase cu señor Gomez a caba di menciona patras lo bay crea mas parkeo, full e parkeerlot ta wordo amplia, drecha y caminda cu ta bay tin mas espacio pa parkeo. Pues esey tambe ta nos sa cu ta elementonan importante y nos a neem e mee tambe den e proyecto y dus asina mi ta kere nos por crea un area cu ta cu tin tur e randvoorwaardennan pa ta bira un area agradabel y especialmente cu ta bay tin mas mas luz caminda cu nos bishitantenan por sinti nan mes mas sigur tambe. Gobierno di Aruba a dicidi cu nos ta bay encamina e proceso pa haci Oranjestad un centro gastronomico via un concepto internacional caminda bo ta brand como City of Gastronomy y esey ta pa duna forsa na locual e inversionistanan mes ta haciendo caba y nos a pensa e ora cu ta e tarea di gobierno pa drecha e infrastructura, percura pa e ciudad ta safe, pa tin luz, pa e ta limpi, pa tin parkeo. Anto esey ta e parti cu nos ta ofrece na sector priva como nos contribucion y e ora ya e ora nos ta spera cu esey ta incentiva sector priva pa continua cu nan esfuerzonan y desaroyo. Na final di dia e inversionnan ta wordo haci door di inversionistanan. Inversionista ta esnan cu tin e ideanan comercial y ta nos como gobierno ta support nan vision y sperando cu asina ey nos por desaroya Oranjestad como un centro gastronomico. M'a menciona cu ta un di e puntonan ta gastronomia, otro punto ta percura pa tin mas trafico di persona y nos ta haciendo esey door di trece diferente oficinanan bek den centro di Oranjestad y dentro di poco lo mi bay elabora riba esey na un otro ocasion caminda por anuncia dos otro desaroyo caminda cu lo bay bin mas hende ta traha den centro di Oranjestad. Esey ta nifica cu nan mes lo fungi tambe como clientela, ta hendenan cu lo bay come, bebe, cumpra productonan. Anto asina ey nos ta spera cu nos por combina e parti di gastronomia cu e parti di clientela cu ora gobierno ta percura p'e.